Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbes chapitre 3, versets 5 à 6. Mettons-nous en présence du Seigneur et adorons-le. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, en ce matin où le soleil éclaire doucement la terre, je me tiens devant toi, rempli de gratitude pour le don de cette nouvelle journée. Je m'incline avec un cœur humble, reconnaissant pour ton amour inépuisable, pour ton souffle de vie renouvelé en moi et pour ta main puissante qui me soutient à chaque instant. Aujourd'hui, je désire commencer cette journée en plaçant ma confiance totale en toi, sachant que chaque pas, chaque respiration et chaque moment est un cadeau précieux que tu m'offres. Je me souviens de ta parole qui éclaire mes sentiers, me rassurant que lorsque je te confie mes voies, tu me diriges toujours vers la paix et la lumière. Intention de la prière. En ce matin sacré, Seigneur, je me tourne vers toi pour te demander ta guidance divine. Je reconnais que sans toi, je suis faible, mais avec toi, je peux affronter les défis de la vie avec assurance et force. Que ta sagesse habite en moi tout au long de cette journée. Je te demande de me fortifier intérieurement afin que je puisse faire face aux épreuves avec patience, courage et sérénité. Que chaque décision que je prendrai soit empreinte de ta présence, que chaque mot que je prononcerai soit en accord avec ta volonté et que chaque action que j'accomplirai reflète ton amour et ta grâce. Je m'abandonne à ta volonté, Seigneur, et je te demande d'éclairer ma journée de ta lumière divine. Que je sois porteur de paix dans mes interactions. Que mon cœur soit rempli d'amour pour ceux que je croiserai aujourd'hui et que mes pensées demeurent fixées sur toi, source de toute paix véritable. Ô Seigneur, toi qui connais les profondeurs de mon cœur et qui veilles sur moi avec tendresse, je t'adresse cette prière dès l'aube pour te remercier. Merci pour la nuit que tu m'as accordée, pour ce repos qui m'a permis de me régénérer et pour cette journée qui s'ouvre devant moi, pleine de promesses. Merci pour ta bonté infinie, pour ta protection silencieuse et fidèle, et pour chaque bénédiction, visible ou invisible, que tu déverses sur ma vie. Alors que je m'apprête à entrer dans les activités de cette journée, je te demande la paix intérieure, celle qui vient de ta présence. Que mon esprit ne soit pas agité par les préoccupations et les défis à venir, mais qu'il reste en harmonie avec ta paix parfaite. Comme il est écrit dans Philippiens chapitre 4, versets 6 à 7, « Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Je te remets donc toutes mes préoccupations, Seigneur, sachant que tu prends soin de moi et que tu pourvois à tous mes besoins. Donne-moi la force intérieure pour avancer dans cette journée avec confiance et assurance, malgré les obstacles que je pourrais rencontrer. Que ta puissance s'accomplisse dans ma faiblesse, comme l'apôtre Paul l'a écrit dans 2 Corinthiens chapitre 12, versets 9 à 10. « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. C'est donc de grand cœur que je me glorifierai bien plutôt de mes faiblesses, afin que la puissance de Christ repose sur moi. Seigneur, je sais que c'est lorsque je m'appuie sur toi, et non sur mes propres forces, que je trouve une force inébranlable. Je te demande donc de remplir mon cœur de cette assurance, de cette paix qui ne vient que de toi. Seigneur, accorde-moi aujourd'hui la clarté d'esprit pour discerner ta volonté dans chaque circonstance. Aide-moi à ne pas me précipiter dans mes décisions, mais à toujours rechercher ta sagesse et ton discernement. Comme il est écrit dans Jacques chapitre 1, versets 5 à 6, « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Mais qu'il la demande avec foi, sans douter. Je te demande donc dans la foi, Seigneur, cette sagesse céleste pour me guider dans mes interactions, mes pensées et mes choix tout au long de cette journée.
qu'elle soit mon guide, ma lumière et mon inspiration. Je prie également pour ta protection sur ma vie aujourd'hui, Seigneur. Protège-moi de tout mal, de toute tentation et de tout danger. Entoure-moi de tes anges, comme tu l'as promis dans Psaume 91, 11 à 13. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Que ta présence divine soit mon refuge et que ta main bienveillante me conduise loin des pièges et des embûches du monde. Je prie aussi pour ceux qui m'entourent, pour ma famille, mes amis et toutes les personnes que je rencontrerai aujourd'hui. Qu'ils soient eux aussi bénis par ta grâce, qu'ils ressentent ta présence à leur côté et qu'ils soient protégés par ta main puissante. Si certains d'entre eux traversent des épreuves, Seigneur, je te demande d'apporter ta paix et ton réconfort dans leur vie, qu'ils trouvent en toi la force et le courage de surmonter leurs difficultés. Seigneur, je te demande enfin de m'accorder la grâce de pardonner à ceux qui m'ont offensé et de recevoir également ton pardon pour mes propres fautes. Pardonne-moi, Seigneur, pour les moments où je n'ai pas agi selon ta volonté, pour les fois où j'ai manqué d'amour, de patience ou de bienveillance envers les autres. Que ce matin soit l'occasion de repartir sur de nouvelles bases, avec un cœur purifié et rempli de ton amour. Père céleste, je te rends grâce pour ce moment de prière, pour cette communion intime avec toi en ce début de journée. Que tout ce que je ferai aujourd'hui soit un reflet de ta lumière. Que je marche avec humilité, douceur et amour, toujours conscient de ta présence à mes côtés. Je te remets cette journée et je m'abandonne à ta volonté parfaite. Que la paix qui surpasse toute intelligence garde mon cœur et mes pensées en toi, Seigneur. Je te bénis et te glorifie, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur Tout-Puissant, alors que je continue à m'élever vers toi en prière, je sens que la paix et la clarté envahissent mon âme. Tu es celui qui donne à l'homme le souffle de vie, tu es celui qui transforme les ténèbres en lumière et fait germer l'espérance même dans le désert aride. Ce matin, je te demande de nourrir cette espérance en moi et de m'accorder la force de marcher avec détermination dans tes voies. Ta parole, Seigneur, est un phare dans ma vie, un roc solide sur lequel je peux m'appuyer. Comme tu l'as dit dans Jean chapitre 14, versets 12 à 14, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais, et il en fera même de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Ce matin, avec foi et humilité, je demande en ton nom, Seigneur Jésus, la force, la paix et la guidance pour cette journée. Que ma foi soit vivante, que mes prières montent vers toi avec sincérité et que ma vie soit une offrande pour ta gloire. Je t'offre chaque instant de cette journée, Seigneur, chaque décision, chaque rencontre, chaque parole prononcée, que tout soit fait sous ton regard bienveillant. Dans un monde où les défis et les distractions sont nombreux, je te demande de garder mon esprit fixé sur toi. Protège-moi de l'orgueil et de la confusion, et accorde-moi la sagesse de voir au-delà des apparences, de discerner ta vérité et de marcher dans l'intégrité. Ô Seigneur, alors que cette journée débute, je t'invite à marcher avec moi, à guider chacun de mes pas, à habiter mes pensées et à éclairer mes décisions. Que ton Esprit Saint m'inspire dans chaque aspect de ma vie aujourd'hui. Que je sois un instrument de ta paix, un témoin de ta bonté, et que mon cœur demeure en union constante avec toi. Je sais, Seigneur, que je ne suis pas parfait, et c'est pourquoi je viens devant toi pour te demander pardon. Pardonne mes manquements, mes pensées et mes actions qui ne sont pas conformes à ta volonté. Comme il est écrit dans 1 Jean chapitre 1er, versets 8 à 10, « Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes, et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner
et pour nous purifier de toute iniquité. Si nous disons que nous n'avons pas péché, nous le faisons menteur, et sa parole n'est point en nous. Je reconnais, Seigneur, mes faiblesses et mes fautes. Dans ta grande miséricorde, purifie mon cœur, lave-moi de toute iniquité, et accorde-moi un esprit renouvelé, prêt à te servir avec intégrité et amour. Seigneur Jésus-Christ, toi qui es venu sur cette terre pour apporter la lumière dans les ténèbres, je t'invite en ce moment à illuminer chaque coin obscur de ma vie. Remplis mon cœur de ton amour inconditionnel, de ta sagesse infinie et de ta paix parfaite. Que cette journée soit une opportunité pour moi de vivre pleinement en toi, d'être un reflet de ta bonté et de ta grâce. Comme il est dit dans Philippiens chapitre 4, versets 6 à 7, « Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Seigneur, je te présente mes besoins aujourd'hui. Tu connais les désirs les plus profonds de mon cœur, les doutes qui m'assaillent parfois et les épreuves que je traverse. Je te demande d'apaiser mes inquiétudes, de me donner la sérénité pour affronter chaque défi avec confiance et de m'entourer de ta paix qui surpasse toute compréhension humaine. Que mon cœur soit gardé en paix par ton amour et que je sache toujours que, dans chaque circonstance, tu es à mes côtés. Je te demande, Seigneur, de me revêtir de ta force divine, car je sais que seul, je ne peux rien faire. Comme l'apôtre Paul l'a écrit dans Éphésiens chapitre 6, versets 10 à 11. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Je t'invoque, Seigneur, pour que tu me donnes ces armes spirituelles, la foi, la justice, la vérité et la prière. Que je puisse marcher avec confiance en ta protection, que je puisse résister aux tentations du monde et que je garde mes yeux fixés sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Je te remercie aussi, Seigneur, pour toutes les bénédictions que tu as placées dans ma vie. Merci pour ma famille, pour mes amis, pour chaque personne que tu mets sur mon chemin. Merci pour la santé, pour la vie elle-même, pour le privilège de te servir et de marcher en ta présence. Que mon cœur déborde de gratitude aujourd'hui et que je sache reconnaître tes bienfaits dans les plus petits détails. Comme il est écrit dans Psaume, chapitre 100, verset 4, « Entrez dans ses portes avec reconnaissance, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours, et sa fidélité de génération en génération. Je te loue et te bénis, Seigneur, pour ta fidélité sans faille, pour ta bonté infinie, pour ton amour qui m'enveloppe à chaque instant. Que cette louange jaillisse de mes lèvres tout au long de la journée et que ma vie soit un témoignage vivant de ta gloire. Je te prie également pour les autres, Seigneur, pour ceux qui traversent des moments difficiles, pour ceux qui sont perdus, malades ou accablés par les soucis de la vie. Je te demande d'étendre ta main bienveillante sur eux, de leur apporter réconfort, guérison et paix. Que ta lumière brille dans leurs ténèbres et qu'ils trouvent en toi un refuge sûr, une espérance inébranlable. Comme il est écrit dans Matthieu chapitre 11, versets 28 à 30, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes, car mon joug est doux et mon fardeau léger. Que ceux qui sont fatigués et chargés viennent à toi, Seigneur, pour trouver le repos de leur âme. Que ta douceur et ton humilité apaisent leurs esprits tourmentés et qu'ils découvrent la paix véritable en toi. Seigneur, alors que cette prière touche à sa fin, je te remercie pour ce moment passé en ta présence. Que ta paix, ta lumière et ta grâce m'accompagnent tout au long de cette journée. Que je marche avec force et foi, guidé par ton esprit, et que chaque instant soit vécu pour ta gloire. Je me confie entièrement à toi, Père céleste,
et je te demande de me garder sous tes ailes puissantes. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment et il dit : comment Dieu saurait-il ? Comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose ? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais « je veux parler comme eux », voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi ? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi ? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent de se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel : mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre.
Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment, et il dit : comment Dieu saurait-il, comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur, et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais, je veux parler comme eux, voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent de se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel.
afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.